Ikipe ya Arsenal amakuru ahari ni uko mu gitondo habayeho ibiganiro by'umu agent mushyashya wa Bruno Guimaraes kugira ngo barebe ko basoza iyi deal. Barimo rero mu gitondo bakoranye ibiganiro ndetse n'umutoza Mikel Arteta utibagiwe na Andrea Berta kugira ngo barebe yuko basoza iyi deal. Iyi deal ukuntu bihagaze ni uko Arsenal igomba kuba yatanga miliyoni 90 z'amapawundi, ariko nanone ikipe ya Aston Villa yo nanone ikifuza ko zaba miliyoni 100. Gusa aka kanya tuvugana Arsenal irimo iraporopoza Aston Villa kugira ngo Arsenal banze yishyure miliyoni 80 z'amapawundi irebe ko bazemera, n'ibyanga bizarangira Arsenal yemeye miliyoni 90. Uyu munsi rero amakuru ahari ni uko aba agenti bombi bagiye kuba baganira barebe uburyo ibintu byagenda neza. Rero ikindi kandi Andrea Berta na Mikel Arteta nabo bagomba kuba bagana n'uyu agent mushyashya. Bruno Guimaraes yasanzwe afite nyine umu agent mushya, umu agent bari basanzwe bakorana deal nziza, ariko kubera ko yabonaga atarimo gushyiramo imbaraga muri deal kugira ngo uyu muhungu asohoke mu ikipe ya Newcastle yerekeze mu ikipe ya Arsenal, ni ukuvuga ngo byatumye ahindura umu agent. So icyo ugomba kwamenya rero kuri uyu muhungu ni uko umu agent we mushyashya yiriwe i Londres, aho arimo kuganira n'ikipe ya Arsenal kugira ngo barebe ko basoza iyi deal. Rero ikintu ugomba kwamenya ni iki ngiki: uyu muhungu afite imyaka 28. Abantu benshi barimo kugenda bibaza bakavuga bati se niba ikipe ya Arsenal ishaka uyu muhungu muri Aston Villa Morgan Rogers kuri miliyoni 130 nizo kipe ya Aston Villa ishaka, uyu nawe kandi bikaba bivugwa yuko ngo Bruno Guimaraes bamwifuzaho miliyoni 100, Arsenal ikaba iteganya yuko akishyura miliyoni 80, byakanga atanga miliyoni 90. Ibi bintu ukibaza ngo ese koko ku myaka 28 uyu muhungu byari bikwiye kugira ngo bamwishyure miliyoni 80 cyangwa se 90? Uraza kumbwira muri comment. Nanone kandi ikintu ugomba kwamenya ni uko ikipe ya Arsenal irimo gukora deal zayo yitonze. Ubu ngubu aka kanya tuvugana yitwa Julian Alvarez, nawe tayari ibintu bimeze neza, birimo kugenda birangira. Witwa Andrea Berta yakoranye ikiganiro n'ikipe ya Atletico Madrid bijanye na bid Real Madrid yatanze mu ikipe ya Atletico Madrid. Atletico Madrid ikintu yabwiye Andrea Berta nuko ntabwo biriya bihuye n'ibyo Arsenal yifuza, biriya bihuye n'ibyo Atletico Madrid yifuza. Atletico Madrid yo yifuza ko yagurisha umukinnyi mu ikipe ya Arsenal, hano kandi ikipe ya Arsenal yari izi yuko ari miliyoni 150 bamwifuzamo, ariko nyamara bakavuga bati se niba ari miliyoni 150 Real Madrid ikaba yarazitanze bakazanga, ikabyibazaho. Rero Andrea Berta aza kuganira na Julian Alvarez bonyine. Julian Alvarez amwizeza yuko kujoininga ikipe ya Arsenal nta kibazo abifitemo, ndetse n'icyitwa personal terms we avuga yuko nta kibazo yabigiraho. Ariko nanone Andrea Berta n'umutoza Mikel Arteta nabo ngo bagomba kuba baganira bakareba niba Julian Alvarez azabona umwanya uhagije wo gukina, cyane ko na Victor Gyökeres aracahari. Birumvikana iyo umutoza yifuza umukinnyi ndetse na sporting director akabyinjiramo, habaho kuganira ku mpande zombi kugira ngo barebe niba koko umukinnyi ibyo azasinyira azabihabwa, azahabwa iminota yo gukina ihagije. Byose rero ni Andrea Berta na Mikel Arteta bagomba kwabiganiraho. Amakuru yizewe ahari ni uko Julian Alvarez ndetse na Andrea Berta baganiriye bagira aho bahuriza. Ubwo igisiga ni ukumenya ese deal ya Julian Alvarez izarangira ryari. Baracyari mu gikombe cy'isi, ubutaha tukareba niba bizageza aho igikombe cy'isi kizarangirira, ariko amahirwe menshi n'ubundi Julian Alvarez azasohoka mu ikipe ya Atletico Madrid yerekeza mu ikipe ya Arsenal. Ni ikibazo cy'igihe gusa, naho ubundi ibiganiro birarimbanije kugira ngo uyu muhungu ajoininge ikipe ya Arsenal. Mbere ko dukomeza reka tubanze twumve Fabrizio Romano ubundi kuri Christos Zoris. Fabrizio Romano arabivugaho iki? Ni amasegonda atarenze 15 twumve Fabrizio Romano aravuga kuri inde kuri Christos Zoris, ese arimo aramutangazaho ibici deal ya Christos Zoris kuva mu ikipe ya Club Brugge bigeze hehe. Uyu muhungu rero reka twumve aho bigeze, Fabrizio Romano abitubwire.
agent is Christos Tsolis, the winger from Bruges. So Tsolis is keen on a move to Arsenal. There was another club trying to enter the race over the recent days, trying to understand if they can advance in negotiations to sign Tsolis from Club Bruges, but the answer arrived from the players' camp has been, we are waiting for Arsenal. And so Tsolis giving priority to the Gunners as a serious possibility. Ikipe Arsenal irimo kwakiserera uwitwa Christos Zolis. Christos Zolis ni umuhungu wifuzwa n'ikipe ya Arsenal. Hariho amakipe menshi nk'uko Fabrizio Romano arimo kugenda abigarukaho, menshi amwifuza, ariko uyu muhungu ndetse n'umu agent we ngo bategereje ikipe ya Arsenal kugira ngo ibanze isoze Leandro Trossard abe yasohoka mu ikipe, noneho Arsenal uyu muhungu azinjira mu ikipe ya Arsenal ari umusimbura wa Leandro Trossard. Fabrizio Romano we yemeza yuko ikipe ya Arsenal ndetse na Christos Zolis amahirwe menshi uyu muhungu azajoininga Arsenal. Igisigaye ni ukumenya ngo ese Leandro Trossard namara gusohoka Arsenal aza kubigenza gute. Gusa Arsenal amahirwe menshi nanone kandi nayo umuhungu arayifuza, we n'umu agent we banze rero gutega amatwi andi makipe, bahitamo gutegereza ikipe ya Arsenal kugira ngo ize igire ikintu ibabwira. Amakuru rero ahari, amakuru ahari yizewe nuko kuri $35 nizo ikipe ya Club Brugge imwifuza, $35 z'amapaundi nizo Club Brugge imwifuzamo. Christos Zolis uyu muhungu isaha iyo ari yo yose turaza kumubona asinyira ikipe ya Arsenal. Ni umuwinga mwiza macacana, umuwinga mwiza utsinda, umuwinga mwiza utanga ama assist, ariko amahirwe menshi kandi ari muri iyi kipe ya Arsenal nuko uyu muhungu usibye kuba yaba ari umuwinga, ntabwo ari wa muwinga nyine wishakira gutsinda cyane, oya we aratsinda yego, ariko usanga niba afite ibitego 20 usanga afite assist 25. Nukuvuga ngo assist ziba nyinshi kurusha ibitego atsinda, bivuze ko uramutse umufite Christos Zolis ku ruhande rw'ibumoso, yego wenda kijanye n'imyaka yaba akiri mutoya, nta hantu hakomeye wenda aragera, wenda ngo tuvuge ngo twamutuma kuri Bayern Munich wajane experience, wajane ubunararibonye nyine, ariko Christos Zolis ukijanye no kuba yaja mu kibuga akagira ibintu atanga, ni umuwinga mwiza ikipe ya Arsenal yakabaye ifite. Christos Zolis ku mafaranga makeya, nukuvuga ngo niba muri iki gihe umuwinga mwiza asigaye agura $150, Christos Zolis kuri $35 ushobora kumuzana ukabona saison ya mbere akubise assist 15 n'ibitego 10, akaba yajya nk'uruhare rw'ibitego 25 muri saison imwe. Christos Zolis rero akanya kariko kose ushobora kuza kubona mu ikipe ya Arsenal nk'uko Fabrizio Romano yari arimo kugenda abitangaza.